Хакас шының айчылы олмының алнындағы үлікінірнің чылы ибірі изірізі. Бұл пілі саймық ұчонайларының тоқыстарында кезікті берілші. Аны бір жерге чіп поэт-пазаписатель Валентина Татарова иледачылар тоқыс апарған. Бүл аның мындық айчыл чархасхан. Бұл ол ұлығыс тізігілік тоқыстың бірлі жардығы. Екінші жардығы ол үлікінеріне чұртысға керірі болчы. Чебірге үс чылмының алынды ол бастағызынны ағыпынды чылпазын іртірген. Жалғыза неміз, чоның кейбір оңдайын ұлық күнерін чұртыс қайландырырға қарыс жатқан ұлысының қады ол тоқыс барған. Неде саған піс өлі күн пістің чұртызып сға кірпірған. Ай чылынды тізін чебірге екі. Оларны паршызын чұртысқа керп алыр үшін ұлық тоқыс керек тілші. Мында Валентина Кирилловна пістің чонға маты пізінші. Бұ кейбірлеріні, бұ шозықтарыны шұртысқа бірді кізі айландырмыз. Бозы бұсыла. Мені мінді көрек жілер арғыланыр, құдың піктенір кізілерін. Ше, оларының үттірі құдың піктерге тураларындылы. Бозының отынының де. Айланып бозының ебінді тудырға керек. Бозының тақтөзінді, бозының сұхазынды. Бозының не? Сөбірісінің. Андалы біз бұ тоғысты сынының айландырыпыз. Аны тек екпендір біздің ұлығылар біз. Аны бізге салғанлар. Әм көршезір бұл шылды сұхапырған айшылы түбейс орыс түп тізі календарі. Ол бастағызын сұхан 2003 жылды адалған ол үзілбіз тәмір үшін. Әнді біздің изірістірі болған ұлық күнері біз 16 саналған. Сақымғы тұсты шебірге кі сәсірі шөші бәңар. Әндар біз бізі ұчоныларына қады шоқтазып, кергі біз мұндық ұлық күнеріні қайлары сөбіріді семьядың тұтшым. Чесағымғы тұстырды мұндық үлік өнеріне чұртысға айландырыр үшін аны өмінің тұдырға керек. Андығы сағысының Валентина Татарова басқы чоның қады аймықтырды чөр үлік өнер ертірші. Сағымғы тілінің мастер-класс жылей оларыны нұғы базыға де ертірірге чоқтып көсіче. Бізде хабар жылар бұл чөрімге қозылып ұлғыларыпс мұның алнында тұтқан үлік өнеріні сірерге арлық көрік жылар көстіпірірге қарыс жабыз. Еде селкер айды таштып чейрінді көгірт күні таңықталған. Ергізі, епшілер, роттың ұлғылары, тоғы сізді, от ебірі қазыңар. Бұл жерді оттайық болыр. Чепастып, чон ипстіндегі ұчыға базырып алыр. Амды, тадыр, ебін, екін алтер алынынды, қолған әккізінің, қоқсық сөйбін, сүгірірдер. Аның ебі жеге кіріп, бұстың сынтадыр ебзер кіріп, анды біз үсқатып, ұчыға отыне. Аның соның, аның сұғып, көгірт күннің соның, наңмыры соның, үйс қатып, рай пұшырты ебіріп, қолғанып болуңыны алыс дейірбіз. Аның алғысшы келген чон олың ай көріп тұрбызынт, болғыны кізі немі идерін чарт берген. Сүрір, алғыс сөстеріне ұдыр шоқтыны зәр. Құри-құри дізім! Құри! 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 Шеп озғыр, пазғыр сезініңер. Күйінгі күлтесірір, родыңар үшін тоғын жызыр. Тіңіңар бүк болсын, табысыңар күстік болсын, қолыңар бөзік көдірілсін. Ақ сағыстың, едір тоғысты күйін. Бастер біз бі? Бастер. Ше, амды! Тасты бөртізі тұрған, тадыр ебінің еркінін алқырға. Бараңар, қолқын әккізі арығын болсын.
Болғынысы кізі. Құдың бекті балсын. Арғылынып, құдың бекті балған соның болғынылы ебіжікке кірген. Мұнда едек, оты не олығылыс четірір алынынды, чоны аластанар. Амды сірір. Құдың арны бекті балғызар. Амды біз сұрынаға келер күріп кек біз. Шер иненің көзінен. Бүйін алшабыз аның көзін. Сұрынжабыз, шолыбызды ас берісін. Ал ас. Сұрынжабыз бізді қамнарыны разына алыс деп іштірір. Разына алыс. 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 Өзеліміз табыр үшін. Алыс, алыс. Алыс, алыс. Адыңар, надыңар, ағаларының, ұлығыларының. Олар сірірдің мінді қадалар, ротың кізілері мінді қадалар. Бұрай бізді қақас шиыр бізді кізілері. Бізінен қада болзын, бұрай тағылар, сұғылар біз міндалар. Шөре бізді, оларының адының сұрынжа біз. Алыс! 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 Соның өтінен оғы басырша бізді алғысшы чартқын. Біздің шоны біздің. Тынын пектер үшін амынды біздің отеніге үс қадып базыраңыр. Бүкінесе еші раз. Же отыз дістік отеніне, қырық дістік қысынене, қай жанда олылып жүрінер үшерді. Қай жанда әріпшілер сатқан жері фик болзын. Базы, біздің марқалары біз сүйістілі бізін. Базы, біздің түлі біз мұның мұндар қазық өзсін. Базы, біздің шері бізді қашанда амыр болзын. Сұрынша біз кегірден. Түр! Түр! Бұл қажын ғоқ кебір, амғы чон аны көрбен, ол ұчон айларының тоқыстарынды қалған. Аның ар кізілер посты ғади тұдыңырға білбен алғысшалы әзініс болған. Мен сірігі өнетін жоқтап тұрым. Бірі, саба болпыр зақомызынмаңар, жүренерді жоқтыңар. Саба етсім құрылсын жам, ақса ақсын едейм. Иделі жоқтын модырыңар, ақса ғыстықлы болыңар. Амынды, Нәң бір суының, тадыр емінің болғаны болуңын алыс дейміз. Үстіндегізін, үстіндегі чаянарғы, ортызын, тайғы сұғайлерге, алтын шыр енегі. Асырыр, аны ебіршеткен арады, бозыңар тапқан сөздерді, сұрыныңар. Базырыныңар, пүйіне, оға олық күн, жыл базынды, тегір үзіктер азылшы, шеріні де, шүрінің үзіктер азылшы. А пүйін, біз прайзыбыз, қадыбыз, көк ұрт қан, үтірі сапқан, оқсақ бұқтақты, шоқ еткен, амды пөшерже, Құдыпс, бік болып, арықлын малып, арық сағыстың. Келер дөлі бізді адып, ұлғылар бізді адабыз. Амды балың арны, парқаң арнадың ар, оларға сұрының ар, сұрынған арың ар, бұрай оларға шетсін. Үс қаде тастың ар. Әдірі парқаң арнадың ар. Кемге сұрын жазыр, неме сұрын жазыр? Тайығы біз. Олға негізі шоқтыныңар, сұрыныңар, базырыныңар. Неме келгезер? Аның үшін толыңар. Аң құсқа толдыра. Үреміз шүрт үшін. Ибір шебіз. Бұ черні құрлып, чолып сасық болзын тіп сұрыныс болған. Базы болғанылы бұз сұрыныстарының қантегірзер айланған болар. 2012 жылды, 19 январды қажын сабыран ешткенді бұл таштық аймақтың ротар жылысқынды. Бұмы тұрқыс оғынлар. Амдығарым 9 маршын.
Амбу бас пагончларды бас проротерчер сеска барфлигос мүзүн сеска делегаттар тап. Ам бустан болгон аны алынды бустан собрание болгон мында. Бу ротен алынды. Бустанда башка резолюция. Тилдар срок кеп түшүндү. Оңдылар да абычлар да арапсан деминде. Анар пинг күндө мында эми иштешипс, иштешипс. Абстан ша срок түшүмө. Алардан дого менен эмеде дого. Хот пикке срок требозун, андык чеп ичиндеринде. Ам бу бустан мында резолюция пазды. Ам чын мында гас палды жүр, андым иштелес. Ну, потому что люди на это были хорошо, что-то кричали на тон барем, им на это было сейчас, им на это сейчас ходим, мы чинили это, брать что-то кирчивс, а на это кстати, что не говорю, что не мы там с походить в сторону, когда нам с нами сходил люди, что на рыл сходил, а есть на один мы из целлер мы ну что нам мы кис пошлер, поспошлер, а ходим что-то бузы мы це, вот нашим людям подар. Тростро. А бин конту көрдөр, мапо менен юртун кил хамнар, стан интеллигенция кир, бу ондут турган чоботе что сай керек, сүнчө бу курт паста куртун. Мы за что шайгадым, стан чонун амар сөзчүкөн, чонун мал хас болгон, салган жерлеринде магат түсүн. Тамах вот сап, чонун ик что зынт сакс. Бу ик собраниме чонун гаты зубузынт. Чон посха керек тезе, сынып мындығы лүкінер чуртасға кірп барырлар. Онды дұлған немі базоқ айланар. Опыстың шеребісті на немі. Оттай қатылша. Күн базының үкі еңіні болтыр. Бір ай. Күн базың алынды. Бір ай аның сонды. Күн чебірге үкіде. Аның бір еңіне. Үгіп күні. Аныңар. Күн базын ұдырлып, пасыңынын болар, а оттайығы. Едік оттайын салып, бүйін күстеніп, роттарының құдын, роттарының күзін біктейірбіз. Мен алғыс тестеріні шоқтим. Мен оларыны өнеттен книгадың базы балып, оларыны шоқтанам. Мені Хайжанда Николай Федорович Катанов, Шонда, устаму штата пасхат. А на гармонде полгода все спин, а должен. Камни! Это не шаян пустын. Куда бахай? Куда бахай? Айшарах! Айшарах! Эмайне! Эмайне! Ширине! Ширине! Шарвахан! Шарвахан! Шилдайхан! Шилдайхан! Сугдайхан! Сугдайхан! Бери! Бери! Чес пирюще! Хайдах рота! Хобы роттан кызылерінеше! Басты палынжы роттар отты ибіріп сұрынстарын читіргінір, темніп салған сістеріні отты не чардып отха салғанар. Хобы! Райзия хобы на барғар! Чонын арызынды амыр чүріп,
Пасхы чонырға тұрбан, пастырбан, сырынып. Сырынзіп, мен зачым, иди біз, и чонывс күдіріпс, и чирвісті күдіріпс, иди, нәріне, ходипстың ұлғыларыпс. Чұқтан идек сырынзіп, зачым. И хакаси күдірлер, и чонывс күдірлер. Чонывс қозылсын, күстік болсын, пай болсын. Сонан хайзы ротырның кізілер асқынақ келіп, қалғынары прайзы отты ибіріп сұрыныстарының айлынғынар. Біз прай! Хобы ротырның шонына, ненже бар фамилияларына, базы прай аймақтағы ротырына, алғы сөзін шетіріп, ұлығылап шабыз. Ше! Сының әрпезік болсын! Аның байхазыңны кибірлі отыртқанар. Байхазың ұлпыстың чүртізіпсіға испайны ақылшатып чарт бергінір. Бүйін шиырбіге ешкімай, от шиырбіге ешкімайды қайдетіп шедерпістің хакас шонның прайнымы асылшы, шир асылшы, тигір асылшы. И мұндық күнді мұндық неме естіп шедер қамынардың келіп қы. Хамундайынан ұттайық адылшет. Біз келгіп сұраныстығы мұнда бұғыстыңғы, бұғыстыңды жақсы оқшыты жынар, пасовені балдары бұстығы, қасық бұл жынар, түлер бұстығы, күп бұл жынығы, қол жынсындынар, біздің жоны бұстығы, бұғызымның родының кізілері Ивандаевтарым, қасық бұл жынар бұр айзығы, жоным түлерім, балаларым, парқаларым, қасық. И пик что знар, пик что знар, что это правильно маха, шахсы должен улардан, правильно маха, сахстар должен, мин аным шун бүйн келген буларды алгырга. Хазыңа, роттардың кызылары, балгырлар, чалама, пасхалары, тигр хурун идерлер. Бер балгырлар шаламаларны, тигр хур болзы. Бұстың чаяны біз бөзіп болар. Че? Ақты болғыны бар. Бедеміз, беде. Сағызыңар ақ болдың. Беде. Амұштызың кер. Амұштызың, от беде балға. Че қайдақ род базы сұрынар? Шитапира родына үшін сұрыншем. Прай павларыпс қазық пұлсын, шиырты притешаніма пұлпасын. Прай тадыршоны іптіп қазық шықтысын. Ах, қазық родына сұрыншам. Прай неме жақсы болсын. Жері біз өңнензін. Балалы парқаларыпс пұлсын шықтысын. Тілінен тұзалынсын. Кейбірлерін айлансын. Шонымна қазық пұлсын. Күгүрт күнін таңықтерінді ташты паймақтан пазы өткін арылысқын. Ол постчының кебірлерін чұртысға керірінді хажында одұрт барша. Хобби род пыстың әнді тоқыс фамилия кірші. Улығы род пыстың ол четі мұң үшчіс санның тадарлары чұтып ше пыстың хекі мұң азыры ол как раз хобби роды кірші. Пыстың тоже и хайдеге пыстың тағы бар е пыстың культайға адылшы. Пыстың от, а вообще пыстың истории тарханы хостры по имя хринды ол как раз ол по хайдеге первый исследователь я хочу исследовать по онде как раз по имя поймы за род чилган хобби род не знаю чем по жаганда все равно хобби род пис не только беди ам чибер гаусты шулбаев тарда чипчевс а дексах спар чтобы хобби род то хайде ул ниме чилганар псорда наверное уничтожить чилды чибалыпс. Бұл үлікінді алжылыр болғыны рух. Мол Чирының ұпсу Нұрайманың ойырып, музыка-драма театрының артистері бастып, кейбір хади ершеткінің күрттұрғанар. Соның үлікінді арылыс шытқын чонға қозылып, үйдек отқа базырып, тигірдің сұрынғанар. Оларның ұстық жылары нан сыра аршыма, пыстың кейбірлері біз дөйтіп таңықтан.
Сыныпта мұңарлып, чыл хосте чұштып шытқын чонарының кибірлері біздетей. Чонға тузы ақ шытқын кибірлер тіпкертчелер олар. Бізде амғы түсті постың чақсы кибір чозықтары бстайлындырығы күстінчепс. Күздімге ағбындағы холғыжық библиотекада очық ходы клуб 16 чыл тоқт бар ер. Олар біздің ученыйларның, писателерінің көп тоғазығылар ештіршелер. Чонның киберлерінің еркі барық білбаларға қарыс чалар. Үрінемісті Валентина Татарваның кенділерін хатып чарық асғар бір ақшының полысчын кізілер тіліп сұханар. Мұнда жылшын епшілер епрайлары, олар ежелер, ужалар, постары қызжықтар. Прай, Хакасияда не бұштығын прай білергі қынша бар олар. Валентина Кирилловна Татарва постан пісті болу. Ам пісі қықша күн пазы, шыразар. Пісін қысыр түшелер барыпс. Мүтін қынық Валентина Кирилловна тоқ түпшістаны үлікіндердің еранзы Пыске керек, пыске пілбепса оларды. Ну, ищеп спите улукызлердің я. А хайди ештіржін, хайди ищен, пыде сақысты да шоқ. Валентина Кирилловна пыске прямо шоқты перше хайди. Хайди ештіржге я. Еще неме пысын сұрыныс болған мүнді. Білтек это пысын... Епшілердің я спонсорлар келіп, бұл кенділеріні қатып сығар арғы. Аның аны сұрар епті тұз орында баса? Конечно. Мен сағыншым, что біз шитсіп сымда. Ол хачанда болған немелерді притепілі бейінжеміз. А пері күршесің, я как саға подсказка. На, немесе. На сестер көбізін пілі бейінжеміз біз. Біз жақайды савремен езіпіз, прайзіпіз. Бұл мұнда прямо қық шазың, прямо кізі бұғдақ шығып шазың мұны қығыр балып. Мені бұстың қақас кінегі издательствізі сананды е, олар саны пергендер. Біз жүз мұны мұнда кінегі жақ е, сығар болзіпіз е, мұны мұнда. Ол бір жүзлі мұңа тұрып барыр. Алып пазып істің пасқы спонсорлар болыр ба? Қайлары пазы бір жүз мұңыны салып берерлер. Пазы салып берерлер. Болғанда қызының столында істің тайғыларының сөстері болыр жақ. Юлия Дмитриевна сын жоқтып ша. Болғанда семьяда, болғанда Сибірде, болғанда тұрады мұндық немелер керек болыр. Андалы мана пу изерістірі тұршатқаны е. Біздің ұлық күнері біз жұртасыға керілер. Өлі күнеріне ертіршетсі, алы ибдаде отынын азырып жетсі, көбізі біздің чаян арызар, хайдық сөстер чоқтын пайланырға пілбенже. Бұл күчік кенділерді ол сөстер прай пазық барған. Николай Федорович Катановтың тоғызының алылғанар. Хаджанды ученый аны біздің ұлығылары біздің оқып пазып балған. Бұл тоғыздың көп жыл айғыс барем. Бастағызын 1993 жылды Николай Федорович Катановтың тоғыстарынан айғызып, саған мәне ол бұдей сұқпырған алғыстып шам, бұ тоғыс үшін біздің хакнияли тоғын жыларын, саған мәне азып қығыраға шәрер. Же ол тұсты мен аны қығырғам латиница тілінің. Анды қығырып алғам, шилбазы, шеткілді, шиланбазы. Көтірді. Андық сағыстың төрен мұны бұл тоғыз. Басағызның ол үрткен 1993 жылды. Ол тұста оға сейдік болған едіргі. Ше көпте болбапыз, 32 кізі болғапыз. Бұстың болызға келген Тарбастаева Александра Ивановның студенттері ол педучилищті көрінгенер. Сағымға тұста андағы сомнар амда шатлапша. Төртшілі базының